Когда-то в Липецкой области, в деревне, которая сейчас называется Романово, Пётр Первый, его приказчики выращивали липы и сосны для его кораблей. Но чтобы в зимнее время они не сидели просто так, Пётр Первый заставил их делать из глины посуду. Галина Бабанова ас нылпиосыз сярысь трос вераськыны быгатэ. Озьы нуныяса бичам шудонъёссэ нима. Нылкышно трос аръёс ӵоже ини пӧртэм улос-вылосъёсысь тунсыко арбериосты люка. В каждом регионе свои ремёсла были, и сейчас они поддерживаются. Дымковская слобода, она богата глиной, и там зародилось искусство глиняной игрушки. Адӟытонын 12 улосъёсысь пӧртэм шудонъёс возьматэмын: каргопольской, филимоновской, богородской, абашевской. Котькуд шудонлэн аслаз тусыз но пуштросэз. Пересьёс оскылӥзы, со урод синлэсь но ведӥнъёслэсь утилӥз. Шудон ведь со огшоры арбери ӧвӧл. Шудон со шуд кырлэсь кылдэмын. И адями вордске шудо луыны шуыса, соин ик кытысь со потэ шуд? Шудонысь, шудса пинал шудо луэ, шудса шудо будэ. Анайёслэн но вӧсяськонзы вал сыӵе: шудса гинэ мед та секыт уж быроз шуыса. Соин ик со шудон музей кылдытон со туж умой малпан. Таиз выставка музей кылдытонын нырысетӥез вамыш. Адӟытонъёсъя центрын ужасьёс вань мылкыд карисьёслы отчы пыриськыны дэмлало. Нырысь ик али совето вакытысь шудонъёс кулэ. Котькуд коркан вал дыр курегпуз пыжись пӧраськись, но котькинлы тодмо пластмассалэсь горд валъёс. Милям туж вераммы потэ Ижын улӥсьёслы но, Удмуртиын улӥсьёслы но, мукет интыосын улӥсьёслы но. Мед соос галереяе милям ужасьёсмылы вайылозы шудонъёссэс, кудъёсыз соослэн гуртазы, может быть, озьы гинэ кыллё ужтэк, нокин но соосты адӟыны уг быгаты, нош ми шумпотыса сое возьматысалмы асьмелэн куноосмылы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.